El cliente acudió directamente a DigiNucleo porque su Asus perdía energía. El puerto interno estaba intacto, le ahorramos una micro soldadura riesgosa, pero el equipo era muy lento. Nuestra auditoría detectó un estrangulamiento térmico severo y un disco mecánico a punto de colapsar, ya que su cabezal emitía un fuerte ruido. Tomamos la iniciativa, ejecutamos un overhaul térmico completo, repastado táctico y un upgrade híbrido con un SSD NVMe ultra rápido, exclusivo para Windows 11. Además, limitamos la carga al 80% para blindar su batería. Vino por energía y se llevó rendimiento extremo. Haz tu consulta en el link del perfil.